Dija dengan nomor punggung 10 bermain selaku kapten tim. Moreno dengan nomor punggung 86. Yako dengan nomor punggung 17. Melis dengan nomor punggung 12. Rey dengan nomor punggung 3. Pemain cadangan, Kelvin dengan nomor punggung 16. Diego Sia dengan nomor punggung 11. Angga Kacil dengan pemain sebagai berikut. Andre dengan nomor punggung 9. Valen dengan nomor punggung 6. Betty dengan nomor punggung. Bakar listrik sama sa. Dari sini apa? Iya, betul. Kasta koran benar sa. Dia naik. Peter tetap parkir. Biru kuat juga. Sama-sama menyerang. Pegang tangan. Ada rame kartu. Bagus nih. Ya ampun. Wasit jelas, wasit. Wasit sudah dari awal masuk. Ini wasit tinggal dulu. Nomor 5, nomor berapa itu? 12 itu. Kita manggil saya sudah. Nomor 12 ya. Sapa? Bagus sayang nih. Ngeri juga tuh ya. Serang juga mereka balik sekarang. Ih. Itu sama menyerang. Barani, ah. Terjadi gol pertama dari Okinawa Hawali yang dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 7, Yaku. Skor berubah menjadi 1-1. Dia lagi isi kan? Tambah cuma dia, tambah dia. Cuma tambah. Yaku jua jelas. Tambah. Yang itu pindah boleh. Belum panitia, Pak. Sudah bikin ini pada panitia sudah. Iya, itu kita orang bilang apa? Buher, buher. Jadi tadi tuh nih, kain kan panggil. Gol. tar bisa abis pung 28 ini. Bagus. Wasit itu main bagus lai. Yo. Main bagus dulu dia. Iya, Ali. Jadi, Ya, Eno e, Eno Sunet e. Ampa di bawah as 28 tu e, 48 bom sudah. Awas, Eno. Bentar, bentar. Langsung tarik jalan. Cele cai. Hampir cele cai. Felis, Yako di tikus ini. Yang biasa, sepatu masih baru, masih ganti. Betul. Sepatu masih bersih. Sepatu masih baru. Ayo, boleh. Terus, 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 terus. Ulang, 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 ulang. Ganti lah. Kira-kira ganti baju sudah. Sendiri. Lima kali, lima kali. Naik bola, naik, naik. Iyo, dong pas-pas, oh. Naik, naik, naik. Naik terus. Pindah. Kaka ini, eh. Saki, saki dia. Satu, eh. Main pas-pas, orang pas-pas. Jang manyasal. Nah, ulang, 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 ulang. Skor kedua menjadi 2-0. Ya, kok jadi skor apa? Yako naik. Yako di atas. Halo. Ada orang di atas, eh. Halo. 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 Biasa nomor ini, sedang sibuk. Halo. Kedua, aduh.